memprihatinkan. Angin sangat kencang, tenda-tenda masyarakat berhamburan, roboh, tenda masyarakat diterkam akibat angin kencang. Ya Allah, ya Allah. Hancur tenda masyarakat, kasihan masyarakat. Kayak angin puting beliung, meliu-liu angin. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Anak-anak, kesini semua anak-anak. Jangan di tenda dulu. Memang ini anu. Tendamu. Cepat masuk, naik semua, naik di sini. Ya Allah, angin di pengungsian sangat kencang. Satu persatu tenda di pengungsian roboh. Di luar tenda, kesini anak-anak semua dulu. Rangas ini, Maliki. Rangas. Sport Center. Bebasan dulu. Ya, tendanya semua terbuka. Sport Center di pengungsian Sport Center Kabupaten Majene, Rangas. Mari kita berdoa semoga tidak ada terjadi apa-apa. Ya Allah. Itu aja. Berdoa, mari kita berdoa. Allahu Akbar, ya Allah Akbar. Allahu Akbar, berdoa.
Jangan. Sport center. Doanya teman-teman. Doanya. Semoga badai ini cepat berlalu. Ya Allah. Berdoa teman, berdoa. Kita dalam balita. Berdoa. Jangan baru nak mau tinggal. Doa dan dukungannya teman-teman. Semoga kita terhindar dari semua bahaya. Allah.